Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Demen banget lu ya sama yang jablay. Udah buruan sono. Ya udah ya, gas 12 kilo. Kenapa ya hari-hari ini sering banget pada curhat masalah cintamu gua. Kagak tahu kali kalau gua gagal dalam percintaan. Ya, jadi kangen gua sama orang berlor. Udahlah Ing, buruan makannya. Keburu pergi Milanya. Sabar Wer, orang sabar bibirnya lebar. Pokoknya lu tenang aja. Gue udah punya rencana biar Mila nerima lu lagi. Ini yang gue demen, berteman sama lu. Selalu ada rencana di saat-saat genting. Kalau perut kenyang, otak gue cepet pikir, Wer. Makanya kalau bisa jangan sampai gue lapar, Wer. Dikata dia doang kali punya perut. Udah petan, ayo kita ke rumah Mila. Iya dulu, gue naruh piring dulu di dapur. Habis itu kita ke rumah Mila. Udah cepetan, dah, gue geragot lu. Iya. Kagak sia-sia dah, gue punya temen toing, selalu bisa diandalkan. Assalamualaikum, Mila, buka Mila. Buset dah, gila kali toing, main suruh buka aja. Gua aja yang cowoknya kagak pernah buka-bukaan. Kek. Mila, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Toing, ada apa bang? Ini Mila, Bang Toing mau ngasih kabar soal Bang Doer. Bang Doer kenapa bang? Semalam dia kesini nggak? Iya bang, dia minta maaf sama Mila. Terus Mila belum kasih jawaban soal hubungan kita selanjutnya. Iya Mila, soalnya Doer keserempet mobil tronton semalam. Mungkin dia galau, terus nggak tahu kalau ada mobil tronton lewat. Jadi keserempet dia. Astagfirullah, yang bener bang? Ya ilah, ngapa jadi keserempet mobil tronton gua? Yang cakapan kayak dikit, bener-bener dah toing. Terus Bang Doernya di mana sekarang bang? Udah di rumah sakit Mil. Ya ampun, Bang Doer. Maafin Mila ya, gara-gara Mila Bang Doer jadi kecelakaan. Sebenarnya Mila masih sayang banget sama Bang Doer. Mila masih mau nerima Bang Doer. Bang Doer juga sayang sama Mila. Tara, surprise. Loh, kok Bang Doer ada di sini? Berarti Mila masih mau dong sama Bang Doer. Oh, jadi cuma settingan aja, nggak lucu. Lah, Mil, ya Mila, ya dialah dia marah lagi. Ngapa udah keluar aja sih lo? Tunggu aba-aba dari gue lah. Abis ya, gue udah ngebet bating. Jadi gagal kan rencana gue. Mila, Bang Doer cuma ngetes doang. Mila masih mau nggak sama Bang Doer? Maafin abang ya, Mila. Pokoknya abang I love you full. Iyalah, gimana ini Ing? Udah ya balik dulu. Kita susun rencana tingkat 2. Tapi gue yakin Ing, dia sebenarnya masih mau nerima gue. Buktinya tadi dia shock breaker dengar gue kecelakaan. Iya udah ya ngopi dulu. Ngopi mulu lu, kayak aki-aki. Aki-aki kayak gua. Udah yuk. Kok kagak ada kabar ya mang dari JJ? Lah, tahu dah. Emang gua babanya? Gua juga tahu, meden. Jadi gelisah gua mang. Paranin aja li ke rumahnya. Lu masih inget kan rumahnya? Ingat mang. Tapi kalau gua ke sono, ntar orang somai siapa yang jagain? Lah, lu kagak nganggep gue emang li? Udah tenang, beres sama gue mah. Bener nih, kagak apa-apa. Buseng, kagak percaya lu sama gue. Iya percaya. Yaudah gue titip warung ya mang. Doain gue selamat sampai tujuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bukan main dah, pakai minta doain kayak orang mau pergi belayar. Assalamualaikum. Sepada. Apa ada rumah di dalam orang? Everybody home. Siapa kamu? Berisik tahu agak? JJ-nya ada pak. Kamu siapa? Lagi nanyain anak saya. Saya temannya JJ pak. JJ-nya nggak ada. Buset, galak amat kayak Helder. Apa kamu bilang? Kagak pak. Itu tukang paket keder pak. Sudah pergi sana. Iya pak. Saking aja calon mertua lu. Kalau bukan mah, gue takut. Gue Gue ajakin berantem. Aduh, gimana memperjuangkannya ini? Kalau babanya udah galak aja ngomongnya. Kayaknya gue ikhlasin aja dah cinta gue. Biarin dah gue mencintai tapi nggak bisa memiliki. Ikhlas adalah salah satu obat hati. Gue balik warung dah. Permisi, Din, Udin, keluar Din. Bapak Anji, tumben kesini Pak. Silakan masuk Pak. Nggak usah. Saya kesini mau bilang kalau mulai hari ini kamu saya pecat. Loh, kenapa Pak? Bilangin tuh ke anak kamu, udah miskin jangan belagu dong. Anak kamu tuh mutusin si Roy. Keluarga macam apa ini? Udah miskin, belagu, sombong lagi. Saya bisa beli wanita yang lebih cantik daripada anak kamu buat Roy. Dasar keluarga nggak tahu diuntung. Cukup Pak, Bapak boleh menghina saya, tapi jangan sekali-kali Bapak menghina anak dan keluarga saya. Jangan mentang-mentang saya miskin, Bapak seenaknya menghina keluarga saya. Ah, Bapak sama anak sama aja, sombongnya minta ampun. Udah, mulai besok saya nggak mau ngeliat lagi kamu dan keluarga kamu. Permisi. Maafin Bapak, Jek. Bapak salah jodohin kamu. Siapa Pak barusan? Maafin Bapak ya, Jek. Bapak udah maksa kamu buat pacaran sama Roy. Semua Bapak lakuin biar hidup kamu nggak kekurangan. Sekarang Bapak baru nyesel. Kalau kebahagiaan bukan diukur dari uang, tapi kebahagiaan adalah ketika orang-orang di samping kita menyayangi kita dengan tulus. Maafin Bapak ya, Jek. Iya, nggak apa-apa Pak. Alhamdulillah, jadi senang kalau Bapak udah mau nerima keadaan kita. Oh iya, tadi ada cowok yang nyari kamu. Siapa Pak? Nggak tahu siapa namanya, tapi ciri-cirinya rambutnya kuning, ada kumisnya dikit. Jangan-jangan Bang Jali. Bang Jali? Siapa, Jek? Dia yang kemarin nolongin JJ, Pak. Waktu JJ berantem sama Roy. Kamu suka sama dia? Ih, apaan sih Bapak? Oh iya, dia jualan somai loh. Bapak mau makan somai Bang Jali nggak? Boleh. Kebetulan udah lama Bapak nggak makan somai. Ya udah, ayo kita makan di tempatnya Bang Jali. Sekalian Bapak kenalan. Wah, boleh juga. Yaudah, ayo. Gimana nih? Dah. Lu sih kagak dengerin kata gua, jadi kusut ya. Ya lu makanya ngasih kode. Yailah, kayak main GTA lu, pakai kode segala. Mila nelpon Ing. Angkat ter. Halo, Neng Mila. Oh, begitu. Iya Neng, Bang Duer ngerti. Dia bilang apa, Mer? Alhamdulillah Ing, dia mau terima gua lagi. Alhamdulillah. Apa gua bilang? Jodoh mah kagak kemana, Mer. Alhamdulillah, nya dikit lagi punya mantunya. Ya, gua gak tahu ini mau sedih apa seneng. Gua seneng kalau Duer pengen nikah, tapi gue sedih kalau dia udah nikah. Pasti kagak bisa nongkrong lagi sama Duer gua. Itulah hidup. Gimana Pak? Enak gak somainya? Baru kali ini saya makan somai sampai nambah 3 kali. Oh iya, maafin saya ya, soal yang tadi saya ngusir kamu. Nggak apa-apa Pak, itu udah hal biasa di kehidupan saya. Mau nambah lagi nggak Pak? Oh, cukup-cukup, udah kenyang saya. Kalau mau, dibungkus bawa pulang. Gratis buat camer. Apa itu camer? Calon mertua. Ih, Bang Jali bisa aja. Emang Bang Jali mau nerima JJ apa adanya? Kan Bang Jali udah tahu keburukan JJ. Siapa yang berani jatuh cinta, maka dia harus berani menerima kekurangannya Pak. Karena cinta sejati adalah cinta yang saling melengkapi. Betul kamu Lih. Mulai sekarang saya nggak akan melarang kebahagiaan anak saya. Siapapun dia, dari manapun asalnya, selagi anak saya bahagia, saya pasti setuju. Miskin atau kaya, itu bonus. Alhamdulillah, dikasih lampu hijau.